Моңғол шегінен келген анды үшкөпшілер шегінен сұқын кезілер базы Тыва шегінен сұқын кезілер, Алтай шегінен сұқын кезілер ол сағыны прайзы сағын өшілер олар үстін тадырлық анды үшкөпшілер үшкөп көмес басқар үшкөп өшілер Тыва шегінен олар көмес басқар үшкөп өшілер Алтай шегінен басқар үшкөп өшілер Хонгорой. Тихо жили, мин хажинда, имя искрен, хыгрым гадида, что адыфлер, табажир, что форейлер. Анын, минен думам, анын хысалган, еще анын, анды шерабажит, анын бар, мис анды стырта, улы-улы, что адыфлер, форейлер. Ше пустар, тұралар, жоқ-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 жоқ
Он говорит, а сколько попалось? Это все два хора. А он говорит, слово корот, ты где? Тимон Хангар.